Iọkwe koṃ otemjej, ilo iien in jej ṃōṇōṇō bwe epād ippād kiiō Mister Lisa Jorgan, juon iaan ḷōḷḷap ro jemādwōj im juon ri tōl eḷap an aelōñ in Ṃajeḷ in kar ilo elōñ iiō ko remootḷọk. Jej kaṃṃoolol bwe kiiō epād ioon mejatoto in kiiō ñan an letok jet meḷeḷe ko ikijjien ñe jenaaj kajjitōkin kōn jabdewōt bwebwenato ko ioon aelōñ in Jālwōj ko emeḷeḷe kaki. Ijoke ṃokta jenaaj wōnṃaanḷọk wōt inaaj kōmeḷeḷeik kōj kōn Mister Lisa Jorgan kab kadkadin kab wāween kar mour ko an ilo raan ko ṃokta jān an kar kabwijer elōñ kain opiij ko reḷḷap ilo jerbal in kien kab ilo jerbal in tōl. Mister Lisa Jorgan kar jeḷāḷọkjeṇ eo an ear bōk jān Kogakko, juon jikuuḷ in Japan eḷap ilo kar aelōñ in Jālwōj ilo iiō kaṇe 1928 ṃaantak. Im ilo iien eo ke ej jino itok government eo an ri Amerika im kar lale kōj, ear ṃōttan magistrate ro ṃoktata raar kāālōt er ilo aelōñ in Jālwōj bwe en tōl aelōñ eṇ ilo oktak ko wōj rekāāl ikijjien kien ñan kien. Ṃaantak wōt ñan iiō kaṇe 54, 55 iiō, ekar juon rikaki in jikuuḷ im katakin bwijin ajri ro nejid me raar pād ioon jebọọd. Āinwōt ami jeḷā bwe ilo iien kein bwijin ajri in jikuuḷ raar pād ijeṇ kab armej jān peḷaakin Ṃajeḷ in āinwōt ke ekar district center eo ad wōj eṇ ilo Jālwōj. Innām ilo iiō kaṇe 52 ṃaantak, ejja iiō kaṇe wōt ekar jeṃḷọkḷọk an bōk jerbal in rikaki ro an, ekar deḷọñe congressman, juon iaan congressman ro an Ṃajeḷ in, ekar jino jutak Congress an Nitijeḷā in ad. Ṃaantak ñan rainin, ej juon eṃṃaan wōt ej tōl im pād ilo opiij ko reutiej ad wōj. Rainin, ke ebaj rūttoḷọk, ekwe ilo jerbal eo an ej pād ie kiiō ej juon iaan senior deacon ro ad wōj ilo eklejia ko 26 an Kraist ipeḷaakin Ṃajeḷ in im ej bar juon pād ilo jikin rikaki eo eḷap ilo iṃōroj aelōñ in Jālwōj. Kiiō, jenaaj wōnṃaanḷọk wōt kiiō, ij tōmak bwe eṃōj ami meḷeḷe kōn Lisa, koṃij lo wōt, im koṃij jab ruwamāejet kake āinwōt ke eto ad wōj roñjake kōn ḷōḷḷap in jemādwōj. Kiiō ilo iien in jenaaj itok ñan ad kajjitōkin jet iaan kakōḷḷaḷ ko rej pād iien, men ko jej ṇa etaer ekjab im jemaroñ loi rainin im rej pād ioon aelōñ kein wōj. Āinwōt ke kōttōpar eo an Alele in bwe en kōjparok men kein bwe ej ṃweien laḷ in ad kab epepen kein wōj laḷtak. Ke ej juon iaan ro ewōr an meḷeḷe kōn men kein wōj, ekwe jekar pukot tok bwe jen kajjioñ kajjitōkin kōn jet iaan kajjitōk kein wōj ikijjien bwebwenato kein. Innām ilo iien in ewōr 15 bwebwenato ko inaaj kajjitōkin kaki ipeḷaakin aelōñ in Jālwōj eṇ. Nōṃba 1, inaaj kajjitōkin Mister Lisa kōn pein wōn eṇ ear in pein aṃ āinwōt ad roñjake ilo bwebwenato eo bwe ewōr ḷalem jikin ejja ko rej pād ilo Ṃajeḷ in. Pemjen in ear in Pekūrrak ilo Nukuōr. Mejād eṇ ear in Rebbaoḷ ilo Orbkōn. Im pein wōn eṇ ear in pein aṃ, eñin enaaj itōn kōmeḷeḷeik kiiō. Bọkḷep eṇ ear in Naṃo, kab Wōḷḷāād eṇ ear in Aur. Kiiō kwōmaroñ ke wōnṃaanḷọk wōt im letok jidik meḷeḷe, Mister Lisa, kōn pein wōn eṇ ear in pein aṃ eo jekjekin kab ta eṇ kiiō. Koṃṃool Reverend Kaniki, imaroñ kwaḷọk jidik ekkar ñan joñan aō meḷeḷe kōn men eṇ ej pād iar in juon eṃ im ej rirōk etan ṃweeṇ Peinam. Ekajin epaak pād ijen jikin Kone ilo jabdewōt kain kūtū. Enaaj pād ilo aba eṇ ijeṇ ejjeḷọk aṃ inepata kōn itok riar, itak Kipilōñ, Kūtak, Jokḷā, bwe ḷak ijeṇ ekalbubu, wōd eṇ ekalbubu ijeṇ im ijeṇ ej pād ilukkuun unin wōd metotak in ilo Mājrirōk. Innām ejjeḷọk juon men emaroñ kōṃakūt jabdewōt wa eo ej kooḷ im pād ijeṇ. Kajin eṃṃan. Eḷōmṇak ñe kar World War Typhoon eo ilo kar aelōñ in Jālwōj ilo 57 iiō, remaroñ jako. Rej kar aenōṃṃan im pād wōt im jab jorrāān. Ekwe kiiō jej kaṃṃoolol Mister Jorgan bwe eto ad wōj roñjake ilo jabōn kōnnaan kab bwebwenato ko an rūtto ro ad kōn pein wōn eṇ ear in Peinam ak Ewōr adwōj meḷeḷe kiiō im ebwe ke ijeṇ ej jikin kone an jabdewōt wa ilo iien kōpḷọk ko reḷḷap. Im jej rōjañ jabdewōt ri jerakrōk bwe ren jab meḷọkḷọk jikin ejja kaṇ an rūtto ri-wōj ad ej pād iaar in Peiṇam ilo āne eo eṃōj an kwaḷọk kiiō. Kiiō jenaaj itok ñan bar juon kajjitōk ikijjien lōb eṇ eto ar roñ kake me rej ba Lōbōn Tiṃoṇ in Ḷōjmeja ke ta in, mijin ko ad ke epād ilo bwebwenato ikōḷaakin Ṃajeḷ in ḷein Ḷōjmeja. Ekkā an waḷọk ippān Ṇoniep eo kab Jemāluut, im ej juon iaan ekjab ko Ṃajeḷ in elukkuun meḷeḷe kake. Ewōr juon bwebwenato ke lōb eo Lōbōn ej pād ilo aelōñ in Jālwōj, ṃaan Jālwōj Ture, ear kwōmaroñ ke wōnṃaanḷọk wōt im kalikkar ñan Ṃajeḷ in kiiō. Koṃṃool Reverend Kaniki, āinwōt ilo jeḷā eo aō kōn lōb eṇ bōlen enaaj ṃool. Ak jeḷā eo aō kōn ḷeṇe juon kar ekjab Ijellwōj, ewōr an kar maroñ bōbrae elōñ kain wāween ko rej waḷọk ilo tōre ko. Jenaaj kōḷmānḷọkjeṇ kōn armej in Lenwe, unin jab kañ ḷōṃaro nejin ear kajook leṇe Lenwe. Ke ear lukwarkwar tok erro jān lōjroñ bwe en kañ erro bwe erro ko jāne. Ekwe eñṇe kijoñ eo ear kabōjrak lio ṇe im kajook e im ejook e im pād iaar in Jālwōj. Eñin kōmij likūt juon ḷak ej iaar in Jālwōj bwe ej Lenwe. Jān wōt an kar ḷeṇe kajook e im eñṇe kwōj ba Lōbōn epād ilo Bwilala. Ekwe bōlen ṃool bwe ṃweo ij takin Jālwōj eñṇe Bwilala. Eḷap an ṃool men in. Ak ilo jeḷā eo aō, ḷeṇe iien in ejja an kar mej, ak ear bōbrae leṇe Lenwe jān an kar itōn kañ likao ro nejin. Im ear jiroñ ba, kwōj jab baj jook in itōn kañ ḷōṃaro nejiṃ ke? Eo lio jook im jijet ḷọk ijeṇe, eñ rej ba ñan rainin Lenwe, ḷak ijeṇ iaar in Jālwōj. Aet, koṃṃool. Ekwe ealikkar, ejjeḷọk ad ata jānemjān ilo wāween in bwe bōlen iien ṇe ear kajook lio ṇe rej ba Lenwe, ṃoktaḷọk jān an mej ke ejjañin mej. Ak ilo iien eo ke ej jako jān bwebwenato im mej, bōlen ijo eṇ, ekkar ñan ri bwebwenato ro ad rej ba ear kallib e. Ilo iien eo me ej dedeḷọk an kar mour im pād ilo bwebwenato. Ekwe, jej kaṃṃoolol eok kōn aṃ kōmeḷeḷeik lōb eṇ eto ar roñjake kake. Ekwe kiiō jenaaj itok ñan bar juon bwebwenato eḷap an ḷajuur im ej waḷọk Ijellwōj kōn eḷaññe ejṃwe ad keememeje kōn kar eṃṃakūt eo an irooj Rilik im kar itak. Eo jikin tak jet leḷḷap ilo aetọ ṇe wōj in Jālwōj. Im rej ba wa ko ekar kanni kōn ijaje ta, ekkōr men rej ba jukwe ke, ekwe rej errein kōjām retam, ke kōjām retam in wa eo an ke ijo in jej kajjitōkin eok ñe kwōmaroñ kwaḷọk eḷapḷọk meḷeḷe ikijjien. Aet, koṃṃool wōt Reverend Kaniki. Ekwe ñe kōjām retam imaroñ kwaḷọk ke ewōr ruo wōd iaar in iṃōr ijeṇ. Kōjām retam. Erraan wōt ilo jikin añkō eṇ ri likin ijeṇ wa kaṇ raan tōmañkō ie. Innām ewōr juon kein kaṃoolḷọk ke kōjām retam men kaṇ. Juon ṃutōk wōt ej ba kubak eṇ. Ṃōjjeḷọk watōk men kaṇ lukkuun bōlen ṃool ke jejikin kar wa men eṇ ear itak im eo jikin tok leḷḷap raṇe kwōj ba i aelōñ in Jālwōj. Bōlen ṃool men in ke ḷeo ear itak im bōktok kobban et. Ñe irooj Rilik jejeḷā ke ijo ej itok jān eṇ et. Āinwōt ad wōj meḷeḷe ke aelōñ eo an irooj Rilik eṇ jej bwebwenato kake rainin. Aet, ekwe kiiō jemaroñ reilọk ilo meram in bwebwenato in im kile ke aelōñ in Jālwōj elijekḷọk ilo elōñ kain. Kiiō ekkar ñan bwebwenato eo rej ba bwe kar kobban wa eo an ḷeo jukwe kaṇe kab mejān wōd im ikaidik im men ko eierḷọk wōt im jeḷak baj ruj ḷọk im loe raan kein. Ejjeḷọk aelōñ lōñan wōt kaṇ ilo Jālwōj rainin ekkar ñan bwebwenato eo. Men kaṇ kobban iiet aelōñ eo an irooj Rilik. Kiiō jenaaj kajjioñ ṃōk lale ñe jeḷā wōj kajjitōk eo ikijjien ura kaṇ. Āinwōt jej roñ ke ewōr juon bwebwenato i Jālwōj ñe irooj eḷap ro rej mej. Ekwe rej ba ewōr juon bwebwenato eḷap an aorōk ikijjien ura eṇ. Kwōmaroñ ke kōmeḷeḷeiki ñe ewōr aṃ meḷeḷe kake? O, koṃṃool wōt. Men in ura ekanooj in bōlen inaaj ḷak kwaḷọk jet armej reban tōmak. Ke ṃool ke ñe ej mej juon irooj ḷap, irooj ḷapḷap iien ko, Ewōr juon men rej ba ura. Im ilo aō kar baj rūttoḷọk im roñjake, ewōr juon jowi rej likūti bwe erro rej ura. Innām ewōr kōn wāween ko rej kanne lep kaṇ liban irooj raṇ kōn men ko ṃweier, aolep men otemjej. Im ḷak obrak lep eṇ rej ba ekwe letok ura eo. Rej leḷọk jowi eṇ bwe en jowi eṇ eṃōj aer kar kaalikkar ke ej ura. Im rej leḷọk ṇa ippān irooj eṇ im jeñe. Ñe kwōj kajjitōk kōn men in ura, jeḷā eo aō ke ewōr juon jowi aelōñ kein raar kōpooj ñan ura. Ḷōmṇak ilo aō ba men in, ro kar dien ura remaroñ jeḷā ke jowi eaḷ. Innām men in epād ippān ro rejeḷā. Im ewōr aer meḷeḷe ke er ṃōttan kar jowi ko, er jowi eo rekōn ura kake etto. Rainin ejjeḷọk. Eṃōj an meramḷọk aelōñ kein im ejako ṃanit in ke rekōn ura kōn armej ej wōt ke kāwōt kōn jowi ṇe. Im ij jab maroñ in ba ro dien kar jeḷā men in, ḷōmṇak ilo aō kōnono im uwaak eok, rejeḷā ke kar jowi in ad eo rekōn ura kake rainin eṃōj lañ, epeḷḷọk lañ. Jemour. Ekwe jej kaṃṃoolol eok ikijjien ura kaṇ ke eṃōj aṃ kaalikkarḷọk im kōmeḷeḷeiki ke ura ewōr juon jowi eo baj tōllọk ier kōṃṃane men in ura. Āinwōt ekkar ñan bwebwenato in Ṇadikdik, ewōr juon jowi rej ṇa etan Elijikḷọk im ej irooj, ejjab irooj ilo mour in. Ak kwōjeḷā wōt ke im ej juon look bwe eutiḷọk utkaṇ utin ke ilo iaḷ in likūt an look. Ekwe bōlen ej jab āinwōt in kwōj kōmeḷeḷeiki ke ewōr kar baj juon jowi dien ura wōt ñe ej mej irooj, rejoḷọk er ṇa ippān irooj ro bwe ren mije irooj ro aer. Ñe men in ejjeḷọk naaj ḷaddipeñel ilowaan bwe kar wāween jeḷā ko an rūtto ro ad kab kōkar ko aer kein. Ekwe kiiō jej kajjioñ ṃōk naaj wōnṃaanḷọk wōt im jenaaj kajjitōkin eok ikijjien bwebwenato eo me aolep armej rejeḷā kake me kōn ḷōjemjati ro raar, juon ear ba eṃṃan bwe en turullañeañ, ak eṃṃan bwe en turullañrōk, im kajjo aerro meḷeḷe jān doon. Ijoke, ewōr juon iaerro ear jeraaṃṃan. Innām men eo jej bōk lōñtak kiiō bwe jen kajjitōkin eok kake kōn kōpeḷe jar eo eṃṃan 100,200. Epād ta rainin jemaroñ loe me jenaaj watōke ej juon men in bwebwenato me jemaroñ loe? Aet, koṃṃool wōt, rebōlen kaniki kōn kajjitōk in aṃ. Bōlen bwebwenato in aolep erom jeḷā kōn ḷōṃaraṇ ke erro kar jepel jān doon. Ḷeo rūtto ear ḷe irōk, ḷeo edik ear ḷe iiōñ. Ejjab pokake ḷeo rūtto. Juon men in bwebwenato ñan aelōñ in Jālwōj kōn ḷōṃaro in. Ḷōṃaro aolep im jeḷā. Jān jab pokake ko an ḷeo edik raar kañ jān armej ro doon. Im men kein eṃōj aer erom dekā ṇa ilo tōkā ikōtaan, jenaaj ba tōkā im ear ḷap ḷọk ñan Lijiroñ. Ijeṇ ilo ad ejjerakrōk ilowaan ibūttok im dān epād Ilikwōd. Kwōnaaj ḷak lo dekā kaṇ lukkuun āinwōt jekjekin armej. Ak jān wōt typhoon kein ruo ālikin ḷōṃōj tok, raar kọkkure dekā kaṇ im enañin jej lo ṃōttaer raan kein im jej ba kar ṃōttan armej ro kañ 100 ear kañ erraṇe, erraṇe, erraṇe. Pād wōt jeṇe meñe. Jej lo wōt maaḷ ke rainin. Aet, ekwe koṃṃool, ekwe kiiō kajjitōk eo iiō ikijjien kōpeḷe jar eo im kañ 100. Āinwōt jemaroñ ke meḷeḷe jar in kab ḷōṃaro in erro ar kōttōri bwe ko aerro im buuj bwe en lañiōñ lañrōk, ḷōṃaro nejin Niniwe rein ke me ekar luwōr kọr er ke ak juon wōt in bwebwenato? Ekwe juon wōt in bwebwenato. Juon wōt in bwebwenato kōn ḷōṃaro in kōn demon eo ear kañ er. Innām demon ṇe ear lukwarkwar ḷọk im etal im juon āne ijabōn tata etoon jittokan etan dān. Etal im ioon ḷeo iien, ḷeo rej ba Ḷajoiden, Ḷajoilōkdān ke etan ekjab eṇ. Erro ioon doon im ḷōṃaro rekoñḷọk ḷaṇe. Im ba kwōn lale kōmeañ bwe juon men ej lukwarkwar tok im kañ kōm, kōmeañ maat ṃōttan wōt 10 jiṃa. Eba koṃ wanlōñwaj ioon po ṇe. Ke iien in ḷōṃaro ṇe ro naaj keidi doon kōn inọñ ko aerro innām ekiki demon eo. Bwe demon eo ej inọñ ba, kwōjab poke, jeṃ ba, eṃṃan bwe en turilañiōñ, turilañrōk. Kwōj lo juon, kwōj lo ruo, kwōj lo kidid, inaaj jañin ippejuak, kōpeḷe jar eo, kōpeḷe jar eo, kañ 100. Ḷeo juon ba ḷe enañin eṃṃan inọñ in aṃ ḷe. Ej kwaḷọk ke ej kōpeḷe jar eo im kañ er. Ekwe kidid men ṇe ejjañin pejwak. Eñṇe rej ba, kwōj lo kidid in ejjañin pejwak. Kōpeḷe jar eo, kōpeḷe jar eo kañ jibukwi. Eñeo ear kañ jar eo im etal im reiṃaanḷọk. Eba, ekwe bwe jake wōj inọñ in. Ḷeo juon ba, ekwe. Ewaḷọk inọñ eṇ ba, ekōjañ debwe nejin eta eo, edida dauwe, edida dauwe. Rokde mejān, mejān, edjeñ, edjeñ, edjeñjeñ. Inọñ ko an ḷōṃaro ri. Ekiki tiṃoṇ. Kiki tiṃoṇ eo eba ḷōṃaro ren to ilaḷ bwe renañin ṃan tiṃoṇ eo lukwōj ṇae. Ikiin ṃweo bwe ḷeo aetok kwaḷan bōran im aolep kwaḷan ānbwin. Ajej kwaḷ ko ṇae ikiin ṃweo im lukwōj im ḷak bwijin tile ṃweo. Eñin ewōr juon wōdiar in dān, rej ba men eo en. Ewōr juon wōdiar in dān ñe jenaaj etal jino ej ba eñṇe. Kōpeḷe jar eo, kōpeḷe jar eo kañ jibukwi. Koṃṃool, kwōj ba men en, bwebwenato in kiiō eṃōj an ḷeo tiṃoṇ eo eruṃwōl. Eñṇe, eṃōj an aorōk men en bwe jen meḷeḷe kake kiiō. Kōpeḷe jar eo eṃōj an eruṃwōl, epād iar in dān rainin. Epād iar in. Koṃṃool Lijej. Ekwe kiiō jej wōnṃaanḷọk wōt ñan ad kajjioñ ṃōk lale ñe kwōmaroñ kōmeḷeḷeik bwe enaaj joktak joñan wōt aṃ maroñ kake. Ia eṇ epād ie kab ta eṇ kab ewi wāween. Ejiṃwe. Koṃṃool. Ekwe bwe enaaj joktak juon kōtak. Ekōjām men eṇ ej pād ilujen Boṇake, epaake wōt tuiōñ. Kubōk. Ikar ḷadik im lo men eṇ, ñe kōmwōj etal im eọñōd, kōmeañ ḷadik rej dike am etal iwōjḷọk bwe kōm naaj etal in kōṃṃakūt joktak in kōm jerata. Ak kōmij etal im killōñḷọk ba, joktak en wōr ke eok. Ñe kwōlo ke eṃṃakūtōt bwil kōn jouj im ṃōṇōṇō, ioḷ ṃaan naaj lōñ eok. Bwe men ṇe ej ba, enaaj wōr eok bwe ej eṃṃakūtōt ak ejjeḷọk kōto. Ekwe kar bwe tōmak ko am ḷadik ilo tōre ko. Innām men eṇ ewōr juon iju ilañ rej ba joktak, rej ba bwe enaaj joktak. Eṃōj ñe kwōj jepḷaak im tōptōp, kwō ektak bwe enaaj joktak im tōptōp Boṇake. Ewōr ruo jān men ṇe bōlen ruo dien kakōnono iju ṇe remaroñ kakōnono ie. Ak bōlen meḷeḷe eo eḷap in, bwe eḷak jako kubōk ṇe, rekōn ba joktak, ekwe ewōr aer naaj maroñ meḷeḷe im kwaḷọk im ba, bwe enaaj joktak eo. Koṃṃool. Meḷeḷein, bōlen unin an kar ri-jerakrōk ro likūt iju ṇe, bwe enaaj joktak, kōnke reban lo kubōk eṇ im ektak eo, ñe re-ektak iju eṇ elel kubōk eṇ. Ejiṃwe. Bwe rej ba ektak bwe enaaj joktak, kwōlikūt ṇae ikijmen kaibuñ ṇe. Ke reḷak tōtōpar in ñan jenaaj lōñḷọk elel Boṇake. Ekwe bwe iar rūttoḷọk im roñjake aer bwebwenato kōn men. Eḷak jako bwe enaaj joktak bwe wōjke men in kubōk. Re-ektak iju eṇ im tōtōpar. Ekwe koṃṃool bwe Ṃajeḷ in bōlen ij ḷōmṇak rein rej lale aṃ kōmeḷeḷeiki renaaj kanooj meḷeḷe kiiō. Ekwe jenaaj kiiō ṃōk eṃṃakūt ñan ewōr jet ekjab jej roñ, ak jej jab meḷeḷe eṃōj aer erom ta rainin. Ewōr ruo kōrā, juon Lijini kab juon Jinitōr ke ñe ej ṃōj aō keememej. Ta kein rainin eṃōj aer erom ta, kwōmaroñ ke kōmeḷeḷeiki? Ejiṃwe. Men ṇe Lijini epād ilo juon āne ililaḷ in Jitto kaṇ rej ba Jabnoden. Ekwe men ṇe ekar kōṇo. Kiiō etan ekjab ṇe juon ej ba Lijini Tōr. Litōr. Ekwe epād Naṃoḷar, bar kōṇo. Innām meḷeḷein men kaṇe rekōn ñe baj Jabnoden eo, kōṇo eo Jabnoden rej likūti bwe jikin aer katok. Āinwōt an rūtto ro kōn katok kōn elōñ kain. Ekwe ijeṇe kōṇo eṇ ear pād ilo juon eṃ rej ba Lokatok. Ekwe etan kōṇo ṇe Lijini. Innām ewōr juon udej ej katok jān Boṇake jān Joktak. Ijoko jikin kaṇe, kōṇo eo iar in Jabnoden rej ba Lijini. Ekeḷọk jān men e, kōṇo eo in Naṃoḷar, rej ba Litōr. Eṃōj eñṇe, meḷeḷein kar aō rūttoḷọk im roñjake men kaṇe, ke rej ba kar ekjab ko etto kaṇe, ine kaṇ, wōjke men kaṇe. Eḷōmṇak enañin ekkaḷḷọk āinwōt juon wōjke iwōja. Rej ba, etan men eṇ rej ba Lirokep. Ekwe bar kōṇo men eṇ. Ak rej ba lio nejin irooj Rilik eṇ. Etan eṃ eo Lirojep. Ekwe ij ḷōmṇak jabōt āinwōt men kaṇe ewōr bwilin bwebwenato er jaar jab tōpari. Ke raar ba Lijini kab Tōr. Kiiō raar koba ba, lijini kab tūr, lijini tūr. Koba kōnokan im juon ilo bwebwenato in laḷ in jittokan. Ekar kōn kain kaam jekettok. Ñe jej etal ñan e, jet wōt kaṇ kajin liklaḷ. Jet wōt kaṇ kajin aetok. Ekwe, jen ba bōlen men kein rej koba ippān bar ekjab ke wōj me reruo mer rainin ak dekā ak bat ak rej pād ipeḷaakin Ṃajeḷ in, ejjeḷọk oktak jān liṃarain me jej kōnono kake er. Ekwe ewōr juon bar bwebwenato ijelwōj, bwe jelwōj ewōr emootḷọk jān 50 jiṃa bwebwenato in ko me ekkar ñan ad jeḷā rej pād ilo jikin bwebwenato. Ak jeroj naaj bōk jet ilo jibboñōn in. Im tokālik jeroj naaj bar wōnṃaanḷọk wōt. Juon ekjab eo me rej ba ledka ellik ke? Kwōmaroñ ke wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeiki ta in ledka ellik? O, aet, koṃṃool. Ledka ellik juon dekā. Men ṇe kar armej. Im ekjab bwebwenato ṇe. Kwōjeḷā ke iien eo ḷeeta ear bōktok ṃwilṃwil eṇ ñan Jālwōj jān eb. Ekwe ear itōn jino likūt ṇa ilo juon tōketak ijeṇ rej ba Matoḷen. Im ḷak itok irooj Rilik im leuke ṃwilṃwil eo, eko. Eko im tōptōptōp im ḷak āneen im pepe ippān lie ṇe, ledka ellik. Bwe en kōṃṃane ṇa iaar in āneen rej ba Ṃwijṃwijin. Ṃwijṃwijin ej pād ilo juon āne ilo jittokan etan Ḷoñani. Koṃ kōṇaan roñjake bwilen lo ar ṇe rej ba Tarbukien Ḷoñani. Ekwe āneen. Raar baj kattūtū āneen bwe jān Matoḷen ñan Ḷoñani. Im ij ḷōmṇak meḷeḷe eo in. Jān jikin joeṇ Ḷoñani. Eñṇe ej jet ledka ellik. An ḷeeta eo kar kotak ijeṇ tak. Im itōn pepe ippān lie ṇe ledka ellik. Lie ṇe ear jab reel ippān kijoñ. Ak ellu im joḷọk tōḷa eo an, mier eṇ an eñin iar in ṃwijṃwijin juon limlim kilemlem. A ewanlōñḷọk im jijet ilik. Ilikin āneen, kwōnaaj ḷak etal, meñe elōñ typhoon ko raar men, dekā eṇ ear jab ṃakūt. Ak ainiin unin dekā āindein. Ej pād ioon pedped. Ear jab bwilọk. Elōñ dekā ko rekilep typhoon ear bukeen etem ejaaki ṇa ioon doon. Ilikin raerik in Jālwōj. Ak etke men eṇ ear jab ṃakūt? Ij ḷōmṇak kōnke bwebwenato eñin kwōmaroñ kajjitōk ippa im ij kwaḷọk ke ledka ellik, epād likin Ṃwijṃwijin ilo aelōñ in Ḷoñani. Ak ta meḷeḷe eo me kwōj ba, wōn eo ear bōktok ta ko, ṃwilṃwil? Ḷeeta eo ear kọọtetok ṃwilṃwil eo nejin Irooj Rilik. Jān eb. Irooj Rilik. Jān eb. Im itōn kōṃṃan meen ṇa ilo Matoḷen, tōke eṇ rej ba. Ewōr juon jikin rej ba Matoḷen. Ijo ej kaninin ṃwilṃwil in Jālwōj eṇ, ṃwilṃwil in kar nejin ḷeeta eo. Irooj Rilik eḷak pukote, edoro ko an im itak. Ḷeḷọk er itoḷọk, bar ded. Enañin lōñ mejān tiṃoṇ. Ke ilo ukok eo. Ilo ko, a ebōk eo im tōptōptak iien etam itōn pād ippān lie ṇe. Itōn bajjek medek lie ṇe bwe en pād ippān in katōkḷọk iien bwe en jokwe kōrā ṇe. A lie ṇe ear jab po ippān, ear jab reel. Ekwe koṃṃool bwe kiiō jemeḷeḷe kōn wāween eṇ im jeḷā ke men kaṇ wōj kobban Jālwōj ḷaṃōk ṃwilṃwil eṇ, eta eo ekọọte jān iep im bōktak, ejja kar ṃweien wōt Irooj Rilik in. Ekwe kajjitōk eo iiō ejjab pād ilo iaḷ in jikin bwebwenato ko, ij baj kajjitōk ñe kwōmaroñ uwaake ba, kar ewi ta wōj Jālwōj Irooj Rilik ekar ajdiñtak leḷḷap ro ie, ij ba liṃaro rekar deo? Ekwe, enaaj wōn ba, ke eṃōj aer ba Jālwōj wōj. Kwōnaaj ba jab wōj in epād ippān liṃaro ṇe im Irooj Rilik ear reel ippāer. Ke elōñ bwebwenato ko, bwebwenato an Jālwōj, eñin rej ba Jālwōj wōj. Ekwe, jej kaṃṃoolol eok kiiō bwe jemeḷeḷe ke bōlen wōj jab in. Eñeo Irooj Rilik ekar reel kake im bōkitak men ko wōj ṃweien iep ñan e. Ak bar juon eṇ ke rej ba Jālwōj aelōñ in Jālele ke? Ekwe, bar juon in bwebwenato kōn aelōñ in Jālwōj, aelōñ in Jālele, kōkāālọk ju eo. Ekwe Jālwōj iien in ke rej ba kōkāālọk ju eo, bōlen ekar men eo ear ḷaptata ie ni. Bwe ju eo ṇe men eṇ kwōj ilim im joḷọk e rej ba ju eo. Im eñin rej ba aelōñ in Jālwōj, aelōñ in Jālele, kōkāālọk ju eo. Ekwe jenaaj itok kiiō ñan kajjitōk eo āliktata, āinwōt ke emootḷọk 10 jiṃa kajjitōk. Im kajjitōk e ej ikijjien jikin eṃjek kaṇ. Kwōmaroñ ke kōmeḷeḷeiki, a eṇ rej pād ie ke eṃōj aṃ kōmeḷeḷeik juon jikin ejjaak eṇ me epād ilo bwebwenato. A jikin eṃjek kein bōlen ami men wōt kab irooj ro kar ami i aelōñ eṇ, ak kwōmaroñ ke kōmeḷeḷeik bwe Ṃajeḷ in en roñ. O, ekwe ij ḷōmṇak jikin eṃjek kaṇ ilo Jālwōj ilo aṃ baj kar rūttoḷọk im jeḷā. Ejjab bōlen ñan aolep waaṃ men. Ak ilo aṃ rūttoḷọk im jeḷā ilo bwebwenato eṃjek kaṇ an ḷetan. Ke ej waḷọk men in, iien eo ḷetan ear kabuñ pata eo an, ekwe ear tarjek kaṇe im iomijak. Innām ear kōjerbal ekkar ñan bwilen bwe ko etto bwe ekkar bwe ren iomijak iar in Ṇawetak bwe ren maroñ in ṃan armej in Jālwōj ilo iien in. Eñin rej ba to eo juon en kar an ḷetan iar in Ṇawetak. Ke ekar ioon irooj ro ilo meto, eba ren kab itōn lale to ko an juon iar in Ṇawetak. Ke etōbtōb niñaḷọk jān Jinemtal im jeḷọñ ilo Naṃwilur. Ilo juon naṃ iar in Naṃoḷar, etan Naṃan Naṃwilur. Emaroñ kar bar ekkar ñan jikin kone ilo taibuun im men kein. Ak eñin ekkar ñan āt in ke rej ba Naṃwilur. Naṃwan lur wōt aolep iien. Ke etal im iomijak ilo juon wōd iien im kōttar an ibwij bwe en kabuñ an pata. Aolep men kein ear kōjerbali ekkar ñan an kar karōk an tariṇae im ṃan ri-Jidwōj. Ekwe juon eṇ. Ke eḷak itok ṃan ri-Mājrirōk im ri-Jekā, ekwe ear jab watōk bwe iomijak bwe baal men eo ear itok im totok io im kōpeḷọk wa ko an bwe enaaj kappok wa ippān inej eo an Mājrirōk. Enaaj kāālōt jet wa im ruo im jepḷaak kaki. Ke ej ilọk wa ko, a itok ilo baal in likin ae im wōṇāān itok im pād ṃōkā. Kōttar an raan bwe en tọr jar eo. Kiiō eḷak ruj ānen im iruj eṃōj an taki wa ko im peḷọk ṃaan wōd eṇ iae. Eo jar ko iruj im wōnṃaanḷọk im pād iṃaan bok eṇ. Pād ilo juon bok iien. Ear ibwitok, ibwitok im ḷak ibwij lelep, eba, jeañ tōptōp āne iḷan naaj taki kōrkōr kaṇe im itōn deñōj jān ṇa ioon wōd ṇe. Bwe wōd eṇ aetok. Reḷak itōn kajjioñ rọọl āne iḷọk, relikjab, rejaō. Rej itok ṃan er, ṃan er, remaat, eba to eo an juon eṇ. Jilu to eṇ an ḷetan iar in Jālwōj. Juon eṇ iar in Ṇawetak. Juon ilo Naṃwilur, kab juon ilo wōd eṇ iae. Ekwe ij jab watōk men e bwe iomijak, ak ij watōk ke ej ba to eo an im juon eṇ. Ke ekar ṃan armej ro ṇa im. Ekwe juon in bwebwenato kōn iomijak kaṇ an ḷetan. Bōtab ejjab jekōn jikin añ ke ak ilo watōk e, eṃōj aer rūttoḷọk im kile ke rej ba iomijak kaṇ an ḷetan. Koṃṃool, Lijek. Juon kaṇ. Meḷeḷein ke ej waḷọk ilo bwebwenato in ke to kaṇ an ḷetan, ijoko ear kanniōk ri-mej. Iññā, ijoko ear kanniōk ri-mej. Kiiō kajjitōk eo iiō me āliktata. Ḷetan in, ej ḷetan eo erro ḷañe kar murmur i aelōñ ke ri-lōke ṃanḷọk im armej eṇ epoon ke? Ejiṃwe. Ḷetan eo in. Iññā, ḷetan eo ṇe. Ej kwaḷọk to ke ej ioon irooj eḷap ro ṇa ilo meto. Ikōtaan epoon im Jālwōj. Kiiō ḷein ekōmraiki wa ko an bwe en ewōr bwe ren itōn jipañ kajoorōk. Eṃōj rej itok im kajoorōk im ḷak tōprak, ekabwe eba, kwōnaaj wōj im lale to ko arro iar in Ṇawetak juon, juon ilo Naṃwilur, juon iar in ae. Jān wōt an ba men in irooj eba, kwe ba emaat ri-Jidwōj. Aet, koṃṃool tata, Lijek Jorkan. Ekwe, kiiō jej itok ñan ad tōpar jeṃḷọkin interview in ad ippān Lijek Jorkan, ḷōḷḷap in me koṃij lo wōt kiiō, juon iaan ḷōḷḷap ro wōj me ej ad wōj ri-tōl ilo elōñ iien ko remootḷọk im ej tōl wōt kōj wōj ñan rainin. Jej kaṃṃoolole ke ear bōktok 10 jiṃa jabōn kōnnaan ko me rej pād ioon āne rainin, men ko me jej ṇa etaer historic site im jemaroñ lo ikōn mejād rej pād ilo aelōñ in Jālwōj. Kiiō ṃokta jān aṃro likūt mejatoto in im naaj ilọk, kōmro kōṇaan kōtḷọk wōj iọkwe in emān ñan aolep ro rekar aluje kab roñjake ipeḷaakin Ṃajeḷ in. Jej kaṃṃoolole bwe interview in enaaj pād ilo file ko an Alele im enaaj ṃweiie laḷ in ad eaorōk iuṃwin elōñ epepen kein rej pedotok. Iọkwe koṃ.